Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар, уьюгюзге яхшылыкъ. Бугюнгю бизин гезикли берилишде биз халкъ арада кёп гьюрметлеп, агьамият берип гелген адатланы бири къумукъ тойну гьакъында лакъырлашма токъташгъанбыз. Къумукъ той. Той гьар миллетде оьзлени адатларына гелишли болагъан ёллар булан этилип гелген. Савлай Дагъыстанда йимик къумукъларда да адатлы гьалда 15-16 йыллыкъ чагъында гебин къыйылып уьйлене болгъан. Кёбюсю гьалда эргишини уьйленеген чагъы 15 йылдан 22-25 йылгъа ерли вакътиге араслана. Тойну оьтгермек учун, болажакъ гелинге бермеге савгъатлар алмакъ учун ва къалын берме гьар жанындан тарчыкълыгъы болагъангъа гёре, кёбюсю эргишилеге 30-35 йыллыкъ чагъында уьйленме тюше болгъан. Той деген затгъа бары да миллетлерде уллу иш, кёп уллу агьамият берген. Гьали бу сагьатда да бере. Неге тюгюл, экев бирлешмек, янгы уьягьлю къурмакъ, о уьягьлюню де гележеклиги, тухум-тайпаны да гележеклиги, булай умумий этип алгъанда, савлай халкъны да гележеклиги. Къумукъларда айрокъда кёп агьамият берилегени дагъы да булай себеплерден. Санавгъа аз халкъ, гележеклиги болсун учун, айрокъда къаст этме тюше болгъан. Очарларда арив эргишилер болады олтуруп. Гьали шогъар барагъанда, шоланы алдындан оьтегенде, Акъчайлакъдан сув аласан чы, булакъдан. Бизин булагъыбыз, гьели де булагъыбыз бар. Шондан сув алагъан заманда бурулуп, о якъгъа, бу якъгъа къарамагъыз дей эди, абур этигиз дей эди. Уллу гиши геле буса, шогъар токътап ёл беригиз дей эди. Ёл беригиз шогъар. Сен чыкъма шону алдындан, эргишини алдындан чыкъма ярамай дей эди. Эргишини алдындан чыкъма кёп айып дей эди. Шолай тарбиялар бере эди. Чыкъма да чыкъмай эдик. Гьали оьтюп бара буса, любой болсун эргиши деген зат, ону алдындан чыкъмай эдик. Шунда явлугъунгну да байлап, олар алдына бармай эдинг. Уллу гишини гёрсенг, булакъда сувгъа барсанг, акъчангны салып, уллу гишини гёрсенг, къоюп гетип къала эдинг. Амма жагьиллеге бир-бири булан ёлукъма, таныш болма имканлыкълар болмай да къалмагъан. Мисал учун, жагьиллер булакъ башда, булкъаларда ва тойларда ёлугъа болгъан. Гьабижай булкъа болады. Юн тутуп ювгъан булкъа болады. Огъар яшлар геледи. Шонда къызлар болады, уланлар болады. Бир-бирине сёйлейди, таныш болады. Уланлар о янда олтура эди, чач эте эди Гьабижайдан. Энди о заманда «Гьайт, досум, айтгъанынг болсун», – дей эди. О чачны эте, эте, эте туруп, сагъа, магъа, сагъа бакъдыра эдим мен Гьабижай чачгъанда. Гьабижай чачгъанда ону бегитмей эди. Мен гьайва бермесем, юмурткъа бермесем, бегитмей эди. Гьайва да бермекчи. «Гьайт, гьайт, досум, айтгъанынг болсун», – деп, шону да берип ойнай эдик барыбыз да. Сарын недир айтмагъа, шииринден ойлама, сарындан аркъан этип, багъанагъа байларман, дей эди. Бисмилла булан башлап алдым къолума къалам. Аллагьым сыйлы болгъан саламларын, салам болсун сагъа. Саламдан сонг тилеймен, савлукъ берсин деп Аллагь. Салгъансан сюйме къатны, тынып туруп болмайман, валлагь. Жанываргъа ашама тут япыракъман, чиллеси къачан чыгъажакъ белгисиз. Сени магъа тийген отунг хайырсыз, бир гюн авдарып мени йыгъажакъ. Ол заман геч болур, магъа агь деме, къардаш деп сен де гелмессен гёрмеге. Авур яным мени, къайгъыларым, нетсем болурман, эплесин сен. Шолай нече затланы бир-бирине олтургъан айтадылар яшлар, къызлар. Къызлар айтагъанлар да барды гьали. Къызлар мени эсимде. Къызлар айтагъан. Къыз яшман, явлугъум елпилеп тура, тишлей ол сёзню гьар янгъа бура. Айтгъаным бир-эки де, мен ону бурман, дагъы эски хабарланы ойлап да турман. Барагъангъа баш эниш, гелегенге оьр къалды. Яшыртгъын сюйгеним аянгъа сычгъанды, айтайым сарылар. Гелинни яда гиевню сайламакъ ата-ананы ихтиярында. Адатлагъа гёре, къумукъ улангъа оьзю уьйленме сюеген къызны гьакъында ата-ана булан хабарламакъ гери урулуп гелген. Шо саялыгъа, оьзюню сюегени бар буса, яда башгъа къыз булан уьйленме сюе буса, оьзюню ювукъ къардаш-къурдашларыны бирисине билдире. Сонг ата-ана уьйде арагъа салып ойлаша ва оьзлер салагъан талаплагъа гелин жавап бере буса, разилигин билдирип, къызны ата-анасы булан ёлугъуп тилеме бара. Кимни арив къызы бар, бар эдик. Огъар алып бар эдик ашама затлар, огъар барып конфетлер барып, таныш бола эдик, къурдаш бола эдик. Андан сонг айланып къошума айлана эдик. Шелей зат эте эдик. Гелинни сайлайгъанда уланны ата-анасы къызны савлугъуна, къуллукълулугъуна айры тергев бере. Олай да гелинни сайлайгъанда къызны анасыны гьюнерлигине, тазалыгъына уллу агьамият берип тергев этиле. Сонг да кёбюсю гезиклерде уланына къызны тилеме баргъанча, гелешгинче алда къызны сынай, тергеп къарай. Къызны алмай эдинг, пока шону барып сорагъынчагъа. Алда сункусу бар чы, булай аш этеген хамур. Ада къызланы шо къыстакълап, гьали уллу этгенде эрге барма тарыкъ заманда, хамур басагъан тахтасына къарай эди. Сайки, масала, шо тап-таза болса, эшигине, уьюне къарай эди. Шо таза буса, значит, къыз, яхшы къыз. Шо нас буса, хамур басагъан заты, нас буса, кёнюне салагъан зат, сункусу нас буса, къой о къызны. Бир уланына къыз излеме бара бир къатын. Къызлар болгъан Булкъада, Булкъагъа бара, кёбюсю Булкъада къарай. Мен Булкъаларда болмай эдим, мен шо школада бола эдим. Гьали шо тергеме бара булар. Аш сала булагъа, шо уланына къыз къарайгъан къатын да бола олтуруп. Ол бир къыз: «Беригиз де ине», — деп айта. Гьали шо Булкъада. Чанчып, бюгюню, бюртюгюню чанчып ашай болгъан. А бир дагъы къыз буса къашыкъ да булан ашай болгъан. Сонг гете булар, тозулуп гете. Бу къатын бара, билип, буланы танып уьйлерин. Барып къарай, о ине булан ашайман деген къыз ябышып, ачдан оьлюп аш ашай уьюнде. А биревюсю бир зат да айтмай уьюнде, уьюню къуллугъун этип къала. Шо заманда шо къызны ала шо. Ону шолай да тергеген алдын заманда. Алдын заманда тергемеген кюй болмагъан. Шоланы уьюне бара, примерге, мени йимик бир къатын. Барып шогъар айта: «Сизин хамур басагъан тахтагъызны уьстюне хамур ёкъму? Дармангъа герек эди хамур», — дей. Улан сюеген къызгъа бара башлап. Улан сюеген къыз айтгъан: «Нече тарыкъ хамур?» — деп. «Бир аз буса бола», — деп айтгъан. Шо тахтаны уьстюнден алып, шо къырып хамурну бере. Сонг о анасы алма сюймей о къызны. Анасы алма сюеген къыз болгъан. Олагъа бара гьали бу сынамагъа. Шулай дармангъа тахтаны уьстюне хамур герек эди. «Ёкъму бир гиччинев хамур, бер де», — деп айта. «Гья, тахтаны уьстюне хамур къоямы?» — деп айта. «Дагъы не этесиз, къоймай?» «Валлагь, мен чи хамур басып битген окъ тахтаны жуваман», — деп айтгъан. Шо заманда о хамур берген къызны алмагъан дей. Бу жувгъан къызны алгъан дей тахтаны. Гьар кимни уьюне, ерине, не адам барды, нечик адам барды деп, шо арив бираз бай адамланы, арив иман, намаз этеген адамланы тюте эдик. Шо къапудан, эшигинден гирип, шону къызы бар, къарайыкъ деп баргъан заманда, примерно, шону къарай эдинг сен эшик алдына, азбарына. О уьюне башлап, шо азбаргъа гиргенде билесен къызны нечик экенин. Шолай айта эди уллулар. Уьюнг арды, о якъдагъы, бу якъдагъы уьюнг тёшегинге жыйма дей эди. Примерно айта эди бизге. Абзарынгъа гирип гелегенде, шонда шо абзаргъа геле. Исси буса, уьйню ичине гирмей дей эди. Салкъын буса, сени шо гелеген шо ишлей уьюнге гире дей эди. Башлап шоланы этип таза, сонг гирерсен онда дей эди. Шолай тарбия бере эди къызлагъа алдын. Сувгъа барагъан заты бармы, оьтегенде, барагъанда къарап, гьали шо адам яхшы адам деп гирип барып, эшик артына барып, бир затны да саладыкъ, барып, эки сёз, бири баргъанда сёйлемей, артда баргъанда таныш болуп, ёлдаш болуп къошула эдик. Гьали гелгенбиз сизге, сюйсегиз сююгюз, сюйсегиз сюймегиз. Гьали сизин къызны сюебиз, уланыбызгъа алма сюебиз деп бара эдик. О заманда олар да: «Аллагь рази болсун, яхшы этдигиз гелип, биз де разибиз», — деп къошула эдик. Рази тюгюл буса, къоюп къоя эдик. Гелешив битген сонг, эки де якъ сёйлешип, айтагъаным, гиевникилер де, гелинникилер де сёйлешип, бир мекенли бир гюнню белгилей болгъан. Бир гюнню десе де, алдын уьч гюн юрюле болгъан той. Алдын бек тергевлю янаша болгъан шу ишге. Янгыз оьзлени ойлашып къоймайлы, тойгъа гележеклени де ойлаша болгъанлар. Уьч гюнню узагъында, озокъда, къызгъын той юрюлюп турмагъан. Башлайгъан гюню, экинчи гюню лап да уллу гюню тойну, уьчюнчю гюню эртен этип тойну савболлашагъан. О, гьатта къалкъагъа минип бийийген кюйюнде, о, экинчи гюнюнде бола болгъан, сонг уьчюнчю гюнюнде къайтагъанда да къуп-къуру шатлыкъ булан оьтгериле болгъан. Гьали бирев, гьали анам улан къардашы, муна къыз гелишди. Бирев язып йиберген. Уллу анамма, ону, шо анам улан къардашыны анасы, гьали анам анасы бола. Эшитемен бир хабар, Амайгъа къыз гелишген. Яхшы зат да болсун, Амай оьз алдына чалышгъан. Саки гьали чалышгъандан сонг къызлар булан аварасы болмажакъ, ону къатын алгъандан сонг. Бизге де сама айтыгъыз, ким уландыр оюгъуз? Гелме гьазир болайыкъ, къачан бола тоюгъуз? Къайын-къуда жыйылып, къардашлары биригип, уллу завукъ этежекбиз сизин тоюгъузда бийип. Борщу ничего, бош чомуч, ичи шорпадан толгъан. Шорпа да олай шорпа, къапуста да тувралгъан. Картопу, помидору, гьар бир заты етишген. Олай шорпа болсун ки, ичинде эти бишген. Онча кёп исси болмай, уьфюрмей ичер йимик. Шо бизин масъалабыз шо ерде чечер йимик. Гьали биревлеге де юреги болгъан буса ярай, билмеймен. Къызланы алма сюегенлер де бола, берме сюймейгенлер де бола, берме сюегенлер де бола. Чакъырыв кагъызлар озокъда алда юрюлмей эди. Ерленген, тумарлангъан арив ат бола эди юртда. Шо атны уьстюне де минип, бир белгили адам о абзаргъа барып, бу абзаргъа барып, ат булан пеленче оьзюню яхшылыгъына чакъыра деп, олайына билдире. Сонг барагъанда да атны йибергенче, атлыны йибергенче, къатынлар, къызлар жыйылып, атны айландырып, абзарда айланып, оьзлери де сарынлар айтып, уллу той йыбав булан, уллу шатлыкъда йибериле болгъан. Сонг да юрт агьлюню, ювукъдагъы къардаш-къурдашланы чакъыра болгъан. Жыйылып къызлар, бир къатын алдына тюшюп, чакъырыв юрюй эди. Гьали йимик затлар ёкъ эди о заман, чакъырыв юрюй эди. А башгъа ерлерде, гьали онда да къардашларыбыз кёп эди къызлар къалада. Оларда буса тачанкалар булан, файтонлар булан къызлар да олтуруп чакъырывгъа юрюй эди. Чакъырывгъа барып да етгенде, шо гелген къызлагъа барына тюпде адамлар, оьзлени чакъырма гелген буса, шолагъа подарка бере эди. Шо гелген къызланы абурлай эди, сыйлай эди. Да эте. Бизде де шо кюйде эди, бара эди къызлар чакъырыв къыдырмагъа. Мен бир керен къыдыргъанман чакъырыв, анам улан къардашымны тоюнда баргъанман. Шо заманда гийирип, не зат бар, ашамагъа салып, аявлап, абурлап, шо кюйде де эте эди. Сонг табунлагъа бир къатын тюшюп, къызланы алып, гьар табунгъа бара эди. Гелин арба барагъанда яшлар ва бир-бирде уллулар да савгъат алмакъ учун ёлну къыркъып, алдын бегите ва савгъат алмай ачмай болгъан. Арба башны тутгъан ёлну бегитгенлеге савгъатын да берип, ёлну ача. Гелин арба гелин тюшеген уьйню алдына барып токътагъанда, Къалкъыбашдагъы, той бар абзарны ичиндеги къатынлар къоз, шекер, татлиликлер чача. Яш-юш ябушуп чачылгъан татлиликлени жыя, гелеген гелинден сююне. Гелинни арбадан тюшюрме заман геле. Абай къатын, къуда къызлар тюшюп битген сонг, къыз гелеген уланны гиччи иниси яда агъасы, бир-бир юртларда тухумунда лап да абурлу адамы, къардашы гелип, къолундан да тутуп юрюте. Гелинни алдына чыгъып, гиевню къызардашлары йырлар айтып, бийий туруп къаршылай. Гелинни гелтирегенде оьр энегесине эшикни бармакъларын тийдире. Сен шу уьягьлюге эндиден сонг къошулгъан адамсан, шу уьягьлюню бир ортакъчысысан деген бола. Бал татыта болгъан, бал ялата болгъан. Шу бал йимик татли болсун оьмюрюгюз, яшавугъуз демли, татывлу болсун деген маъна. Гьар абатында дегенлей тойда юрюлеген адамланы бир маъна болгъан. Бирев бара лампа тутуп, а биревсю бара хаба тутуп. Хабада кемпетлер болады. Сонг шону баргъанда къайынлагъа шо кемпетлени ашатады. Уьйге гирген заманда босагъагъа къолун уруп, аякъ тюпге яйылгъан сарасанны уьстюнден юрютюп, чубулдурукъгъа гийире. Гелинге гёз тиймесин. Ятланы, кёбюсю инана болгъанлар да, аягъы авур адамлар, гёзю яман адамлар, гёз тийип къалагъан. Шо затдан да къорумакъ, сакъламакъ. Сонг да эдепли гелин тып турмас чы да уллуланы алдында, эсги алдагъы арив адатларыбызны айтагъаным мен. Мен-мен деп, мени гёрмегенни гёзю чыкъсын дегенлей, ошамай бизин алдагъы адатлар булан. Къуда-къызлар Къудалар уьйге гиргинче чубулдурукъну янында токътай. Абзаргъа гирмей токътагъан, къыз алып гелген къудаланы ашы-суву булан къаршылап, уьйге гийирмеге башлай. Эки тухум къошулагъанда узукъ да бир-бирине абур этмейли боламы? Къудаланы айрокъда бек сыйлай болгъан. Гьали, къудалар, сиз сюеген бир жаллатны сизге тапшурмагъа тарыкъ. Къайда жаллат? Геледи мунда жаллатыбыз. Муна шу булан разимисиз, шу жаллат болса? Ярай, ярай, бою сою бар, яман сюр болма, ярай. Муна эсе, Аллабек, муна. Ай, бакъ, сиз не затны тапшурсагъыз, шу тутажакъ сизин айтгъан затны. Давай, савлукъ. Тез арай, не сюегиз, валлагь. Бизге арив чекласып, акъыллы да болсун. Яхшы агъач къобуз булан, йомут болгъан булан да. Бек арив болгъан. Ярай. Къудалагъа байлавлу, къудалагъа, къудалар оьзлер приказ этген зат стол уьстюнде болма тарыкъ эди. Шолар этген заказ болмаса, олар къоймай эди. Гьар кимни чакъыра эди. Къумукъну къудадан сыйлы къонагъы ёкъ дегенлей, тойну есилери къудаланы разилигин алмакъ учун къаст этип, аш-сув булан, ички булан бирге йыбав да бере. Йыбав шу геле, олтура, шу къудалар йыбав бере. Ассаламу алейкум, къудалар. Алейкум ассалам. Хош гелдигиз. Сав бол. Жаныгъыз не сюе, айтыгъыз. Мен, сен сюйген арив бир айталы. Къолумдагъы бар узугъум къуллукъ этмеге сизге, къуллукъ этмеге сизге. Аявлу къызыгъызны гелин этгенсиз бизге, гелин этгенсиз бизге. Къуда къызланы да башын тутгъан бир къыз да бола болгъан, башгъа къуда къызлар да. Олагъа да айрыча абур-сый этилине болгъан. Тек той чу, масхарасыз да болмагъан. Бир-бирине тюртюп сарынлар айтагъан да кюю болгъан. Масала, бизин гелинибиз булай, гиев буса бираз башгъа якъдан суратлап. Гиевникилер буса, бизин къоччакъ гиевюбюз болмагъан буса, пеленчени къызын аламыдыкъ да биз, бизинки къоччакъ, олай-булай деп. Биревню де хатири къалмай болгъан. Ахыры узакъда ярашывлукъ, арив, бир-бирине къыйышагъан сарынлар булан битдире болгъан. Булай башына зат да салып, булай зат, опуракълар да гийип, сюемсен. Ине, нечик айта, шо сен айтагъан зат шолай болуп. Нечакъы адам бийий эди онда. Доммай, кёп шатлыкъ къоша болгъан. Юртда юрюлеген бир-бир тойларда гёрюнюп къалса доммайлар, кёбюсю арадан тайгъан. Олар буса бир арив къужурлулукъ къошады, шатлыкъ къошады тойгъа. Энди сени алдынга гелип, торбасын ача эди, примерно. Сал деп. Бирисине барып шолай эте эди. Не айтайым, арив гелип-гелип алдынга масхара эте эди. Булай мысгъыллап, о затлары, олай затлар болмай эди. Арив шатлыкъ бола эди. Арив этип битген заманда теп берип ачып, арив кюле эдинг. Тойну инг де сыйлы белгилерини бири — сюйдюм таякъ. Гелин гелгенде бийиген къуда-къызлар ва уланлар сюйдюм таякъны бир-бирине берип бийийлер. Ва сюйдюм таякъны бергенде булай йырлар да айтыла. Сюйдюм таякъ, сюй таякъ, сюйгенинге тий таякъ. Сюйдюм таякъ, сюй таякъ, сюйгенинге тий таякъ. Сюйгениме тиймесенг, отгъа тюшюп гюй таякъ. Сюйгениме тиймесенг, отгъа тюшюп гюй таякъ. Жанай досум, жан досум, жанымны берейим. Жанай досум, жан досум, жанымны берейим. Сен турагъан ерлеге артынгдан гелейим. Сен турагъан ерлеге артынгдан гелейим. Экибизге де бирче байлама да камал эт. Сен турагъан ерлеге, гьейлер, мени де алма амал эт. Сюйдюм таякъ деген зат оьзюню аты да айтып тура. Сююв булан байлавлу. Шу уьягьлю бир-бирине сююп къошулгъан кюйюнде сююп яшама да яшасын. Лап да ювукъ ёлдашыны уьюне тюше болгъан гиев. Агъа-ини йимик де болуп къала болгъан олар шондан сонг. Уллулагъа эдеп этив бола шо. Уллулагъа эдеп этив. Мени тоюм, мен шатман, мен о кюйюндемен, бу кюйюндемен деп халкъгъа гёрсетип, айрокъда уллулагъа, шо эдепге саналмай болгъан. Гьалигилер чи янашып олтуралар, энди янгы заманны бугъарувудур да шо. Идап этип, алда идап эте эди. Гияв гёрюнмей эди, совсем уланны гёрмей эди. Гёрмей эди. Къайда бола эди? А? Къайда бола эди? Къайда бола эди? Къурдашларыны ягъында. Къурдашлары гелме къоймай эди. Шолай зат бар эди. Бир дагъы да бар эди. Гьали шулай гирсе, шулай гирсе, гияв гирсе, Ону алып гетип къоя эди индемей гиевню бизинкилер, къызныкилер, примерно къызныкилер. Гиевню алып гете эди, гёрюнмесин. Шолай адатлар бар эди алда. Гелин чи айрокъда, гелин. Гьатта сёйлемейли де тура болгъан. Бир анекдот йимик хабар бар чы. Тана берип сёйлетген, сыйыр берип токътатажакъ эдим муна шу гелинни тилин. Айтагъаным, о да эдеп этив. Алдын тойлагъа бара эдик, арив гийинип, опуракълар да гийип, арив явлукълар да байлап бара эдик. Я, уьч гюн бола эди о алдын юртда. Уьч гече, уьч гюн той бола эди. Башлап аш-сувгъа бере эди. Эки гюн той бола эди. Она шону булан къайынлар геле эди, къайынланы ёлгъа сала эди, она шону булан битдире эди. Яравлу болугъуз, я Аллагь. Оьмюрлю, насипли болугъуз. Хоншулагъа ярав, аявлу. Аявлу гелин болугъуз. Я Аллагь, Тенгри. Яшлар да бар мунда, бизинкилер де бар, гиччи затлар да бар. Оьмюрлю, насипли болгъул, къызым. 100 йыллар эсен-аман яшагъыз. Шатлыкъ булан, савлукъ булан, оьмюрлю, насипли болугъуз. Гелин савгъаты, савгъаты. Гелин, неси де бар. Нече де арив де онгай. Арабаш къайда? Гелтир арабашны. Дюньягъа тиеген амалым бердим сагъа. Девлетден, берекетден абзарынг, уьюнг толсун. Юрегинге не тутсанг, яшавунг да шо болсун. Тюзелип, онгуп къалыгъыз, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Къаласын, алтындан багъанасы, тюзелип онгуп къалсын лап башлапгъы баласы. Тюзелип онгуп къалсын лап башлапгъы баласы. Гёресиз, гьюрметли къаравчулар, нечик тизив, къужурлу, берекетли, татывлу къайдада, чинк теси тарбиялав маънасы булан оьтгерилеген болгъан бизин къумукъ тойлар. Неге дагъы биз бугюн бизин уллу аталарыбыздан гелген къумукъ тойну тыш, гюнбатышдан гелген, бизге ят, бизге хас тюгюл къайдалагъа айландырып барабыз? Бугюнгю берилишни тамамлай туруп, мен бугюн булай буса, бир 10 йыл, 20 йылдан бизин яшларыбызны яшлары къумукъ той не зат экенни де билмей къалажагъы барны эсигизге салма сюемен. Шуну булан, гьюрметли къаравчулар, бугюнгю РГВК каналда къумукъ тилде юрюлеген «Заманлар гете, халкъ гетмес» деген телеберилишге берилген заман бите. Сав болугъуз.